Halo guys, balik lagi dengan gua Ahmad Rahman. Di depan gua udah ada bakso lava. Harganya cuma 30.000 dan isinya itu cabai yang diulek, cabai utuh dan bakso kecil-kecil dan ada daging-dagingnya juga. Bisa guys. Wow. Gila nggak sih, ini tuh cabai semua. Nih Harga mau beli kalau habis gajian Mau beli apa? Bakso kikil. Coba ini, gua tadi nelan cabenya sampai batuk gini. See you di next vlog, bye.